Nii. Ja nüüd on, olemegi nii kaugel, et side on veetud, tuleks QSL-id saata. Ja kuivõrd sided olid elektroonilised, siis võib-olla ongi, et ja, rääkida natuken elektroonilistest QSL-süsteemidest. Et jah, kõik me teame, et traditsiooniline paperpost liigub vaatamata sellele, et side saab jah, valguse kiirusega reaalajas tehtud. Noh, ma ise olen saanud ka 2006. aasta ja 2004. aasta QSL praegu. Ja mitte ammu tagasi ma sain UR2 QSL, UR2 ja amal QSL. No nii, kes kuidas? Ja et see Ukrainasse ei läinud või tuligi sealt kaudu. Aga võib-olla vaatakski natukene neid süsteeme, et ma võtsin siin neli, valisin välja. Üks on siis Logbook of the World või siis LOT. Siis EQSL, GlobLog ja GlobalQSL. Et kõik on natukene, võib-olla natuke eri aspektist. Et kõige ametlikum on kõige eespool ja kõige mitteametlikumad tulevad tagapoole. Aga siis natukene lähemalt. Et võtamegi esimesena LOTWI, mis on siis tõlkes maailma logiraamat. Ja mida siis ARRL peab. Ja tegemist on põhimõtteliselt sidede andmebaasiga, kus kui me nüüd natuke edasi läheme, siis on see süsteem hirmus kole hästi turvatud, et keegi jumala eest ei haaraks võõraid sidesid vahelt. Et seda me vaatame ja see tekitab siin võib-olla ka süsteemi kõige suurema ebamugavuse. Ja ma võtsin siis kinnitusprotsent, tuleb umbes 26% nende sidede arvelt siis, mis on kinnitatud. Ja nii, kus tema on? Ja veebiliides näeb LOTWIL välja selline. See on siis lotw.arrl.org. Ja ta on võrdlemisi lihtne. Siit saab ja siin on sisse logimise koht, aga võib-olla võtakski eeldades, ma ei tea palju teil LOTWI kasutajad siin on. Näitan ära. Ja ma näitan ära. Mõned on. Ma näitan seda, mida arvatakse, et on. LOTWI-ga on probleem see, et ta kasutajate statistikat välja ei anna. Ja siis peavad igatsugu kolmandad osapooled, see on ühe Sveitsi amatööri statistika LOTWI kohta ja siin on Eesti, kasutajaid on päris kena arv kokku, 91, me oleme taga küll lätlastest ja leedulastest vastavalt 107 ja 245 ja hoopis taga Ameerika Ühendriikidest, kelle on 37 000 ja kui te vaatate, siis ta kipubki olema maailma asemel Ameerika Ühendriikide sisemine business, sest järgmine teine koht on kummalisel kombel Itaalial 2907. Kanad on 6.-7. kohal ja vahepeal seal on Jaapan ja Saksamaa ja nii edasi, sellised traditsioonilised maad. Nii, ja kui nüüd eestlaste statistikat vaadata, siis see 91 kolab maru ilusasti. Ja kui te vaatate, siis see 91 sees on näiteks ES1 LBK murd 0, ES1 LBK murd 2, ehk igal pool, kus Sven on käinud, on tema oma LOTWI konto teinud, mis tähendab seda, et kui need kõik kokku lugeda, siis hinnanguliselt 20 päris kutsungit jääbki ehk järele. Näete siin. Kui vaadata, siis allpool on veel UR2RKB ja RR2RN, kes on praegu siis ES5 radio viski. UR2RN, see on Peeter ES5 NC. Siit vanad logid on ka üles loetud. ES9C, see on nüüd patuga pooleks. Sven tegi nende, ma rääkisin temaga veidi, ta pole küll ise siin kommentaaride saamiseks.
aga probleem on selles, et kõik need klubi kutsungid, kõik kuud ja seed ja nii edasi on tegelikult eraldi kutsungid ja neid tuleks täiesti eraldi ka vormistada. Aga Sven pani praegu nad oma kutsungi alla kõik manageerimiseks ja ma ilmselt ma ei tohiks öelda, ma võtan ka eeskuju ja panen mõned asjad üles lihtsustatud korras. Ja miks see lihtsustatud kord hea on? Ongi see, et kui me läheme sisse ja me arvame, et meil ei ole get started today, no vaatame, mis siin juhtub. Nii, ja siis me saame kilomeetri jagu instruktsioone, mida me kõik teha võiksime. Need on väga, väga ilusasti PDF-idena. Ja kui te vaatate, siis tasub neid instruktsioone jälgida. Nii, neid on tõesti siin kas just kilomeetri jagu, aga mõne lehekülje jagu on ainult pealkirju selle kohta, mida teha tuleks. Iga selle linki taga on veel üsna põhjalik PDF, kus on veel kord kirjeldatud, mida te tegema peaksite. Niimoodi, et jumala eest midagi viltu ei läheks. Näete, nüüd ma olen instruktsioonidega peaaegu lõppu jõudnud. Ei läinud minutitki. Nii, ja ma katsusin selle protsessi kõik kuidagi lühidalt kokku võtta, mida siis teha tuleb. Mul oli sinna kirjutatud saaga esimene osa. Ja esimene asi, mis ongi, tuleks installeerida programm TQSL ehk Trusted QSL, mis tegeleb Lotvi sertifikaatidega, mida on palju. Selle saab siit saab alla laadida. Ma ei hakka selle peatuma, ma laadisin ta eile alla. Üritasin selles masinas käima joosta, jõudis sinnamaale, kuni ta see sama installeerimisprogramm, mis teda installeeris, teatas, et ta ise ennast üles ei leia enam. siis ma öise peaga igaks juhuks loobusin. Nii, ja siin on sertifikaadid ja paperil dokumendi koopiad, mis lähevad kasutusse ja mille abil siis genereeritakse siis esimene sertifikaadi fail, sertifikaadi nõue, mis on laiendiga TQ5. Ma ei hakka nüüd igaks juhuks pikalt peatuma. Ja siis esimese asjana tulekski, kui see TQSL on alla laetud, tuleks genereerida sertifikaadi nõue, siis Request New Call Sign Certificate. Ja selle peale antakse ette aken, kuhu siis saab oma andmed kanda. Siin ma olin laisk, siin on Whiskey One Alpha Whiskey, see jaam. Siis tuleb valida DXCC maa, United States of America, asemel Estonia. Ja siis aeg, mis ajast siis need sided arvesse lähevad, et see on siis enamasti on see litsentsi saamise aeg. Ja juhul kui kutsung kehtib ja teil pole kavatsust niimoodi sidepidamist ära lõpetada või ongi selline püsiv kutsung, siis end date jääb lihtsalt tühjaks. Nii, ja siis oma andmed kirja panna, siis e-maili aadress. Ja siis pakutakse lahkest, et te võiksite valida parooli. Et see peaks tagama selle, et kui teie arvuti kuskile juhuslikult vedelema jääb, siis keegi paha kaasamatöör või ei logi sisse, ei hakka teie arvutist teie asemel QSL-ima. Et parem seda mitte valida, sest jah, siis suurelt ja punaselt on stopmärgid ja hoiatused veebis, et kui te ära unustate, siis ise teate. Aga vähemalt on teil turvalisus kindel. See ära unustamine tähendab seda, et te võite kõiki uuesti alustada. Nii, ja siis antakse valida, kas saata allkirjastamata või allkirjastatud sertifikaat. Allkirjastada saab siis, kui see esimene sertifikaadi nõu on juba läbi läinud. Senimaani olete te lihtne taotleja, õigemini tegelikult isegi mitte keegi. Et siis tuleb see asi valida unsigned.
ja see järel laetakse need sertifikaadi nõuded TQSL laadid nad automaatselt Lotvi saiti üles. Teil tegelikult, kui meelde tuletada, siis kontot veel ei ole, te pole alustanud. Et laetakse üles, yes, ja siis tuleb selline tekstiaken, mis ütleb, et joores peaks kõik kohal olema jõudnud. Nii, ja kui kõik on korras, siis natukene läheb see süsteem loogikale vastu. Siin näitab väga ilusat keelumärki, mille peale käsi tõuseb instinktiivselt seda keelumärki ära kaotama. Tegelikult see keelumärk tähendab seda, et sertifikaat pole lihtsalt veel aktiivne. Maha teda ei tohiks kustutada, see on veel seal juhistes eraldi 3 korda rõhutatud. Et ta lihtsalt jah, ootab nüüd otsust, et sertifikaadi andmiseks. Ja selleks, et seda otsust saada, ameeriklastel on lihtne, kui nad on selles FCC andmebaasis olemas, siis nad lihtsalt saadavad meili, et niimoodi ja naamoodi meil oleks mul või meil oleks tahtmine kasutajaks saada, kuna mujal ilmselt ja mujalt siis tuleks saata dokumendi koopia tööloast. See on mul 2009. aastal saadetud ja siis dokumendist endast. Ja mitte lihtsalt meiliga saata, vaid saata see ilusesti postiteel. Siin ma teoga marki ei leidnud, aga see tuvi lennukiga peaks täitsa piisav olema. Et see, jah. Ja post läheb siis Arli peakorterisse, kus nad siis vaatavad selle nõude üle, et selle aja jooksul sertifikaadi nõuet mitte ümber teha. Ja kui tundub, et kas kiri on kaduma läinud või midagi muud, siis võiks kirjutada. Ma mäletan, et ma nagu 2 korda vist kordasin seda protseduuri. Ei kirjutanud küll, vaid kustutasingi ära ja tegin uue. Sest tegelikult nad ei tea, kas teil see postisaadetis on kuskile läinud või kuskile jõudnud, et nad on oote seisundisega, niin see sertifikaadi, kui sertifikaadi nõu on kustutatud, ei juhtu ka ilmselt midagi. Ja siis nad peavad kuskil Ameerikas kokku saama dokumendid ja nõue. Ma ei tea, kuidas nad selle tagavad, et keegi jah, koopiad ei kipu võltsima paperi peal. Vähemalt sertifikaadi värk on kindel, siis saadetakse e-postiga algsertifikaat, mis on laiendiga TQ6, ja siis Lotvi kasutajakonto andmed, nii et nüüd te saate ennast õnnelikuna tunda ja sisse logida. Vaatame, kas me siia sisse saame. Nii, see kasutajakonto andmed on sellised, et see parool, mis seal on, tuleks võimalikult kähku ümber muuta. See on vist home. No, see on nüüd muidugi läheb Arli home, see on väga kasutaja sõbralikus paistab igast otsast silma. Et kui sa oled kuskile teemasse sukeldunud, siis välja tulek on raske võitu. Nii, parool on sees olemas, äkki onkis õige. Nii. Ja peaks avanema mingisugune selline pilt, see statistika on siin päris muljet avaldav. 651 miljonit QSO kirjet ja siin ongi näha 104 miljonit ehk umbes 1/6 siis QSL kirjeid. Et kuna see andmebaas on üles ehitatud niimoodi, et kuni ei ole kahepoolset kinnitust, seni seda elektrooniliselt ei näidata, mis peaks siis tagama selle, et keegi endale jah, ei hangi üle arus sidet. Praktikas viib see selle, nii ma olen vaadanud, et kui ma olen paperi peal vigase QSL-i kinnitanud või tähendab ümber teinud ja kinnitanud ja siis saatnud minema, siis Lotvi kasutajatel ilmub õige varsti selle kuues õige side baasil ka siis side kinnitus, et see on selline ümbermineku teed on olemas. Nii, ja siin on siis jällegi
kilomeetri jagu juhiseid, kuidas käituda juhul, kui siis on olemas sided. Niimoodi, kui siin võtta pärite, teeme päringu. No las nad olla keelatud, see ei muuda, ma vaatasin, et see on. Ja kui te vaatate, siis need sided siin on päris, kuidas nüüd öelda, nad ongi sellisel kujul. Et logi jätkub 30 hüpetega, olge head, ja et see päris oma lotvi, oma lahendus logi haldamiseks kuidagi ei kõlba, kui näiteks teil arvutis oma logi on kadunud ja tahate sidesid kätte saada, siis selleks tuleb ka ümber nurga minna. Nii, et siin ongi, et ümber nurga minekud võib-olla, jah, ma natuke hüppasin juba sisse, aga siis, kui on sertifikaadid arvutisse saamund, te saate siin käia ilusasti, sidesid veel tegelikult ei ole, siis tulebki saadetakse TQSL-is veel üks sertifikaadi nõue, mis on siis juba allkirjastatud, mis rahuldatakse ööpäeva jooksul, ei pea postiga saata. Ja see sertifikaatidel on selline iseärasus, et nad on arvuti põhised, et kui teil peaks see arvuti üles ütlema mingil ära surema, mul siin, jah, mis iganes arvut, kõvaketas sureb ära, siis kui teil pole salvestatud B12 faili, kõigi muude failide või sertifikaadi failide salvestamine ei aita, taastamiseks peaks olema B12 fail, siis kõik kasutajad, kui veebist vaadata, on öelnud, et you are in a deep whatever. Sõnaga, et see on selline paras peavalu. Et see salvestamine võiks ja peaks enam vähem kohustuslik komponent olema. Ja sided saab siis üles laadida veebi kaudu, et TQSL-i abil siis signeeritakse oma failid, diff-faili kujul, ja läheb veebiliidese kaudu üles, kuna ma, jah, ütlesin, et ma proovisin siia laadida, või see on mul uus arvuti suhteliselt, et TQSL käima ei läinud või installeerimisprogramm, siis siin näidet ka väga ei ole. Ja teine võimalus on kasutada logiprogrammi, et ma ise kasutan DXKeeperit, milles siis on selline sektsioon, QSL kaartide all sektsioon olemas, et saab need natuke vähema vaevaga, et kõik see TQSL-i abil signeerimine jääb alles, aga logiprogramm see teeb selle teie eest ära. Nii. Ja see saadetakse siis diffis, ma igaks juhuks panin diff siis, või paar sõna ongi siis andmevahetusprogramm logide vahel. Ja see on võib-olla, jah, mul see kohtuniku töös, et kurat võtaks, see ei sobi selleks. Ma just paar päeva tagasi kogemata sain sellise müraka endale minitestis hindamiseks. Adifi, jah. Et see on natuke, see näeb, adif fail näeb selline välja, et siin on sideandmed olemas, pikemalt ei peatu, aga ta on hoopis midagi muud kui Gabrillo. No üldiselt kõik logiprogrammid võimaldavad teha eksporti nii adifiks kui Gabrilloks, et noh, et kogu selle lotvi jaoks tuleb võtta adifi eksport. Jah, see käib diffis, et Gabrillo on võistlustel eraldi ja sellest diffist ei taha nad eraldi eriti kuulda ja vastupidi ka, et need, kes tahavad diffi jälle, nende jaoks Gabrillo on selline söödamatu formaat. Nii, ja sided alla laadimine siis ongi, Kuna Lotvil endal vahendid puuduvad, siis on raadioamatöörid proovinud jällegi ümber nurga minna. Vaatame, kas... Nii.
Ja siin on siis üks selline liides, et kui mind see, ma olen praegu sisse logitud, mul ei ole tegelikult vist midagi vaja kirja panna. Kui ma submitin, siis vaatame, mis siit tuleb. Nüüd ta jääb mõttesse. Ja nüüd ta peaks ühendust võtma, ai, mul on skriptit keelatud. Nüüd ta peaks ühendust, noh. Nii, praegu seal all nurgas on, et ootab, see ei tee statistikat hetkel, aga see võimaldabki mul omal Lotvi sidedele ligi pääseda. Et Lotvi ise, no, ma näitasin, ta näitab väga ilusat lilla ja roosatriibulist tabelit, aga see logiraamatu väljasaamine on seal paras peavalu. Ja nüüd ma lasin kõik 20 plus 1000 sidet vist käiku. Nii. Ja kui me Notepadis vaatame, siis saame me sipitud, või mitte sipitud kujul, vaid diff-faili kujul kogu selle logi tagasi. Sa laudid seda adi-failina selle siis OTV-sse? Jah, see on adi-fail, sest muul kujul oleks ta, kuidas nüüd öelda, üsna söödamatu jälle ja korraldamatu. Et logiprogrammid oma vahel kasutada, adif ongi just selleks, et kõik võimalikud logiprogrammid suudaksid ühte keelt rääkida. Et see infovahetus oleks kergem, aga nüüd mu notepad on kuskile läinud, aga jummal sellega. Ta ilmselt läheb mingil hetkel lahti. Vaat, seda ma... Nii, see on Global QSL. Nii, see võib ka eelmisest korrast olla. No, see on üks ainus, et saadetakse sellisel kujul. Ei, ta mõtleb. See notepadil on natukene ilmselt... Vah, nii, nüüd tuli natukene juurde. Et siin peaks nüüd need, ma ei teagi, ma ei ole jaksanud üle vaadata, kas siin on 6000 QSL-itud sidet või on seal 20 000 muidu sidet. Ja diplomite teema, või see ongi võib-olla Lotvi puhul kõik. Nii. Ma vaatan, kas sa näed, ta, õige. Nii, ma katsun, nii. See nurk vaatamiseks, nii, ja siin on diplomid. Ja siin Lotvi selline eelis võib-olla ongi see, et on võimalik kõiki need CQ ja ARL-i hallatavad diplomid ilma suurema vaevata kätte saada ainult elektroonilise kinnitamisega. Vaatame, mis meil siin juhtub, ES5 JR. Ai, see on, ma panin vale punkti. Nii. Nii. Tuleb. Ma olen kef TX. TXSC pole just minu esimene prioriteet. Aga siin ongi praegu näha, et elektrooniliselt siin paber QSL ei ole kuidagi arvesse võetud. Et on 150-157 TXSC maad telegraafis, telefonis ja niimoodi edasi. Ja selle kõigest peaks saama nii. Siin vasaku ääre peal võiks olla application. No. Nii, ja nüüd ongi, et see lot siis suudab teha kõik selle raske risti tõmbamise töö ja kõik muu ära ilma, et jah, kasutaja peale hiire klikki suurt midagi ette võtaks. Ja kuskil siin all on all. Nii.
siin all on jätkame, tahame kõige peale. Sa pead selektima ka, sa pead midagi välja valima, mida seda, selektool. Nii, ma võin ka selektool, kuni me jõuame krediitkaardi, nii. Ei, ta ei vist ei. Vaatame, kas ta... Ma ei taha... Nii, update end. Vaatame, kas ta pakub selektool. Ma ei viitsi kõiki 180. Nii. Aha, no jah, okei. Okay. Ma tõesti ei taha 150. Ei ole. Seal on, you must link it, vaata, seal on üks mingi link. TXC, you must link it, no vaatame, kas me ei, see on, mul ei ole TXC rekordi. Et siis ta paneb juurde lihtsalt. Aga noh, siin ühe sõnaga ideest ma loodan, et olete aru saanud, et lihtsalt ongi, tuleb vajalikud asjad välja valida ja kui need asjad on välja valitud, siis mingisugusel hetkel... Mingi raha. Ja, kui te näiteks tahate TXC-d, aga siis no, ei ole mõtet, et lihtsalt TXC-d, siis ei ole mõtet sinna 200 klikki teha, see maksab rohkem. No, jah, ühe sõnaga see iga klikk maksab raha, mis tõttu tegelikult on siin Vassi Virtual States palju sellisem lihtsam. Et ei oleks vaja midagi välja valida, vaid... Mina seda vassi hakkaamki osanki. Ta peaks, ma jõudsin sinna samusesse välja. Et siin on küll endorsements või need täiendused ja põhiasjad. Et iga asi maksab 20 dollarit lugu. Aga võtame basic total 50. Peaks... Nii... View pending credits. No, jah, ühe sõna, nii, räägi. Tegin selle FileBank.txcc taotlemise selle peab läbi. Ja see kõik läks maksma mingi umbes, ma ei tea, 180 raha, mis kokku vähe. Koos saatmise värgiga, et ma sain siis... Kõrmest raha kõrmest. Ei, läinne toimus. Ikka läks küll, jah. 180 raha, kus läks kokku, see on siis nagu diplom. Ma sain TXCC, ma sain TXCC paperdiplomi ja ma sain selle plaadi. Jah, ma see plaat oli suhteliselt kallik, see puuplaat, mis see TXCC plaat on. Kõik tegin ainult siis selle sama lotti kaudu ja minu arust see kokku läks umbes 180 midagi raha. Kui enam on see plaat? Eurot ikka, räägib rahast. Dollar ei ole. Dollar ei ole, aga eurot oli kuskil kaminada. Põhimõtteliselt on võimalik, selle ma läbi teinud. Rein tegi, ES5 Radioviski tegi ka vist, ta tegi endal jah, need asjad läbi, ehkki tal see mulje, et paperi ja elektroonilise QSL-i kombineerimisest olid sellised võrdlemisi karmid, et seda süsteemi töötati alles sisse ja siis tekis selle, aga nüüd on ehk natuke mõistlikum. Pärast, no okei. Okay. Nii, jah. Ja siis on olemas ka selline süsteem, mille nimi on EQSLCC. Nad Lotviga võib-olla võetakse kui konkurente, kuhu siis saab, jah, teine alternatiivne süsteem, kuhu saab logiraamatute abil või veebist logid otse üles lugeda. Liides on midagi sellist, logite sisse regular member, selleks, et kuld või hõbeliikmeks või pronksliikmeks saada, selleks tuleb jälle natukene raha maksta. Ja see, mis siin näha on, ongi olemas inbox sisse tulnud kaardid, kus siis siin on tolknema jäänud teatud aastatest, et 150 kaarti on hetkel uued ja osa neist on millegi pärast üksikud kaardid, mis ei ole endale paarilist leidnud või üles saad loetud logist, et need on rippesse jäänud. Ma ei ole nendega midagi ette võtnud. Siis on olemas arhiiv,
kus on siis QSL-id, mis on teiste kinnitatud 5900 QSL-i. Ja siis on välja läinud sideede arvestus, et välja siis on läinud umbes 20 000 kaarti, et see protsent on ka seal 20-30% vahel kinnitusel. Kas see võimaldab ka mingid diplomid? Ja diplomiprogrammid on meil jällegi sellised, et kui te olete pronks või mis iganes, siis saate tellida, ma vaatan, on olemas neil EDX trademark, EDX 100 trademark. Need on kõik nende oma diplomid, mul on jah see TX100 ja TXTM ka olemas, siis kui ma seal olin natuke rohkem kui regular member. Saab jällegi tellida puuplaate ja CQ kokkuleppe kohta on siin pikk jutt sellest, kuidas nad on CQ-ga kokkuleppele jõudmas ja kuidas progress sinna suunas käib. Ja siis on siin väga ilus CQ embleem ja kui siia klikata, siis suunatakse, kuhu ikka suunatakse CQ koduleheküljele, kus EQSL-ist ei ole mitte sõnagi räägitud. Et siin tulebki arvestada, et see... On siis ikka hetkel nagu ikkagi ainus süsteem, kus saab neid traditsioonilise diplomeid taotada. Jah, ma arvan, tähendab, siin polegi mitte küsimus traditsioonis, vaid tegelikult ARRL näeb ka EQSL-iga oma võistlijad, mis tähendab seda, et mingile kokkuleppele jõudmine võtab neil väga kaua aega. Et sellest võib kõik jah rääkida, aga ilmselt ei tule seda nii pea. Nii. Paari sõnaga Klablogist rääkida. Klablog, paari sõnaga, jah, ma räägin sellest ka. Ma tegin täna öösel konto ära sinna. Nii, ma katsun siit. Nii. Klablog.org. Kui te lähete .com-i peale, siis tuleb sealt midagi muud. Ja Klablog ongi teenus, mida nimetatakse OQRS. Ma olenki millegi pärast juba sisse logitud. Ma hommikust jäin, mind on meeles peetud. Ja idee seisnebki selles, et üks idee, mis meestel on tegijatel, kus siin on home, britid. No siin on ka jah, muid vendasid asja taga, et see nained on most active. About. Nii. Michael ja Alan Küpros jällegi, et seal võib-olla tulevad teatud sidemed Hemsfeeriga. Küpros ameeriklane, kaks küproslast, kes nad seal iganes on, ilmselt inglased Küprosel. Ja Kelly, no jah, ma kahtlustan teatud sidemeid. Ja idee ongi selles, et kokku korjata kõik võimalikud logid, mis olemas on, ja siis kasutada neid ära näiteks nendel samustel levi tingimuste töötlemisel, TXCC statistikate tegemisel, võistluste statistikate tegemisel niimoodi edasi. Et põhimõtteliselt annate oma logi niimoodi, ma ei tea, kas seategevus korras, aga annate töödelda. Ja vastu antakse ja Great Circle Maps ja nii edasi, neid saab teha. TXCC-analüüsid ja kõik muu, mis teie logi põhjalt tuletatakse. Ja kui me nüüd räägime QSL-vahetuse vaatepunktist, siis tegelikult viib see kokku ilma paber QSL-i vahenduseta QSL-i tahtjad ja siis QSL-ide saatjad. Ehk kui te siin annate nõusoleku selles süsteemis, et olete nõus reageerima kas siis direkt otse QSL-ide nõuetele, nõudmistele, mis siis siit süsteemist saadetakse,
või büroo kaudu, et siis teil on siis te olete astunud lepingusse, mis peaaegu et kohustab teid QSL-i välja saatma. Et teilt nõutakse paber QSL-i ilma, et teil oleks paber QSL-i saadetud. Et võite ise innata, kas see deal on hea või mitte. Ja lisaks sellele, kui saadetakse siis otse QSL-i nõue, siis kui on kantakse rahaga juba ette PayPali konto peale, palju teise olete määranud, kas see läheb $2 või 2,20, seal saab sentidega, et ei pea olema kas 2 või 3 rohelist marki, vaid seal saategi oma QSL-i saatmisteenuse ise ära hinnata ja siis ka vastavalt sellele saatma. Klaablogil on minu arust nagu 2 aspekti, mis ta võib olla huvitav võiks olla. Üks on see, et ta näiteks ekspeditsioonide käest kaarte saada niimoodi, et ta ise ei peaks, mis ekspeditsioon teie kaardiga teeb, eks ole. Tema tahab saada teatud hüvitust selle eest, et direkt kaarti saada teile vastu on, siin on võimalik side kinnitada ja selle kaudu nagu panna, saata ka raha ja ekspeditsiooni QSL manager saadab teile selle kaardi, et teie ise ei pea hakkama mingit market leetima, mingit green stamp ümbrikusse panema, nagu mugav. Ja teine asi on tegelikult pidada oma enda nii-öelda DXCC statistilisi arvestusi, eks ole, mis on siin mugav teha, kui võib-olla tihti peale mõnes nüüdses tavalises logiprogrammis või tavalises logis, eks ole. See ongi nagu põhiline, 2 momenti. Jah, et see on selline, teatud juhtudel täitsa töötab. TS9 või see Jota operatsioonis, seal need lahingud selle üle, miks ei ole minu sidet logisse ilmund, olid päris kõvad. Nii, ja siis on olemas ka Global QSL, mis klassikalises mõttes läheneb natuke teise aspekti alt, et siin on võimalik üles laadida oma elektrooniline logi ja lasta see siis saidi pidajal välja printida. globalqsl.com, vaatame, ma olen, nii, login. Nii, ja siin ongi siis, enam vähem printimise teenus, et kasutaja saab endale kujundada alla laetava programmiga QSL kaardid. Siin on ES2Q ja ES5YG tehtud. Et see on sellisel juhul hea, kui praegu mul tuleb ES26 aega ajalt niimoodi potsatab 1-2-3 QSL kaardi nõuet veel aastas sisse. Ja neid on vastata on tunduvalt mugavam, ütleme niimoodi, elektrooniliselt saadetakse logi, see trükitakse kuskil, ma ei tea, kus kohas see on, see sait on ise Iisraeli päritoluga. Aga eeldada võib, et Ameerikasse minevad kaardid printitakse kuskil USA's välja ja nii edasi. Ja sellisele juhul ei ole vaja hakata hoidma endal paberikaart igaks juhuks nurgas, et äkki kunagi läheb vaja. Et sealt saabki võtta 1 või 2, seal peetakse arvestust, et mul on näha, et 25 kaarti on olemas. Iga kaart maksab mingi väikse raha. See raha pole üldse vist väike, aga ma vaatangi, e-shop on siin. Et ta tuleb, see on postitamisega koos, tuleb muidugi silmas pidada. Seda saab oma logiprogrammiga ka sinu? See ADIF-i laadimine, logiprogramm, vähemalt TXKeeper ei tee seda automaatselt, aga sa saad samamoodi, et sa lased ADIF-i välja ja loed selle üles. Alla saad sa, ei ole väga mugav. Tähendab, see näitab sul, miks ta seda tahab. Ta on ikka seda mingi programm, et välja saad. Sa ise ei tegele oma QSL-iga, see on virtuaalne QSL manager. Aga sul peab olla kuski märgem asetada nagu ära saadetud. Nii, aga näed, ära saadetud asjad on siin.
Et aga nad näevadki, ma ei tea, kas siin vist seda laadimist ei ole, et jällegi on see kogu logi kätte saamine suhteliselt ebamugavaks tehtud. Pärast aru saada, et kas sa oled sellele juba saatnud, on siuke kahtlane. No pärast... Search ei paista, sa saad küll kõik sugu võimalik asju sorteerida, aga searchi ennast ei ole. Nii, aga nüüd vist, jah, et mitte pikemaks venida, kui ma olen, siis lõpetame selle juttu ära. Okei, aga nüüd räägime siin sõike teema, et lõuna paus. Kellel ei ole siis neid rohelisi käepaelu pärast, et kell kaks liikume niimoodi, et saab vähem treppidest alla, et ma siis need päid, noh, need taamid saavad, et see lekk saab nagu mööda või nagu taha ja siis paremale siis läheb treppidest alla ja seal all on siis see suur masinasaal, kus siis hakkab see varade puuli juures kell kaks hakkab väga tema, nii et kell kaks, kell kaheks, natukene kahte peaks alla minema. Praegu siis lõuna ja täna me üritame. Vaadake, nüüd on niisugune lugu, et ma ei tea, kas meid rohkem tulemas siia on, aga hakkab enne ettekannet on meil veel üks asi ära õiendada. Et kahjuks ei saanud seda nagu varem teha, sellepärast, et asjaomalist isikut ei olnud kohal. Muidu oleks saanud alguses kohe anda kätte selle meene, aga noh, siis oleks pidanud lihtsalt seda meenet lehvitama tollel hetkel, nii et koos siis Ennu, Plaadi ja nende hommikuste austusavaldustega jäi üks asi tegemata. Aha, näed, väga tore, et tuleb lisandusi siia. Ja see üks asi on see, et me oleme traditsiooniliselt kuulutanud talvisel üritusel või talvepäeval välja ka eelmise aasta tegija nagu auhinna saaja. Ja siin on mul taas üks selline plaat aasta tegija anno 2014, mille me peaksime siis nüüd nagu välja andma. Ja nii-öelda amatööride vanemate kogu otsusel saab selle aasta tegija tiitli ES9C tiimid ja ES5 TV esikohtade ja uute Euroopa rekordide saavutamise eest multi klassis maailma kõikidel tähtsamatel lühilaine võistlustel hooajal 2013-2014 CQWWDX ja CQWWPX kontestides. Et üks auhind Tõnnole seina peale sinna taas. Hurra! Sest ütleme, et ega sellist saavutust siin pool ja seal pool Harku järve ei ole tükilajal nagu juhtunud ja ega võibolla ei pruugi tulla ka enam, et hetkel on tõesti enneolematu olukord, kus Eesti käes on kõikide tähtsamate CQ Worldwide contestide Euroopa rekordid. Ja lisaks kõigele veel ka CQ 160 Euroopa rekord, eks ole? Või on see maailma rekord, aga see multimultis või? See on ikka Euroopa rekord, jah? Okei, RTTY's käes on maailma rekord, ülejäänud multimulti Euroopa rekord on kõik Eesti käes, CQ Worldwide Telegraph SSP ja VPX-i Telegraph SSP, nii et see on... Ja RTTY'l on veel maailmarekordi tulemus, nii et noh, päris uhke on see üld edetabel praegu multimultis, nii et noh, arvestades seda levi alla trendi, võib äkki loota, et jäävad terveks tsükliks nagu püsima, mis oleks ju lahe. Aga nii, nüüd liigume edasi päevakavaga ja räägime ultralühilane välipäevast ja Mart on praegu valmis, nii et ma vajadusel kommenteerin selle mikrofoniga siit siis sekka.